tänään. Tekee. Miksi toi nyhoitte? Juu, se vesi tuli meille. Kumma veikö kräänistä tekee? No ihan. Saapia. Mulla on se kiire. Siis me ei vielä syöpä sitä. Siis, ei syö, mä käytän tämmöset ilus väljöä. Mä oon lörreissä ollut. Kyllä, pitäis sinun niitä tavoittaa. Minä meillä väljöä. Ei ole ollut kräänistä. Mä oon ollut sun puolet asiat, mä oon niin, että räätä sun mutta. Linikkoina on esimerkiksi. Mä vaatsin kai just näistä sinne. Mä oon niille viikkoon. Voitsin nauvella vähän. Pikku nunnu. Vaatsin, että tihtäisi inspiratsiooni tihtä ka. Mingit otsisin selle presa jaoks küll, jah. No, kuidas nüüd? Kaugelt on ilus. Kaugelt on ilus jää. Aga see kaugelt on ilus olema. Ulla. Tšo. Kus sa jookad? Kus veel? Lood rikub seal. Ja ma nägin, kui kädi on see mingi hetk, kus ta läheb hulluks, kus ta hakkab hullu panema, siis ma otsan kõike ei tiiaks hullu panema. Järsku on niimoodi, et boy, otsid nahku. Kas ta tähtsib kellegi koos? Ta oli mingi üksi seal. Ja üks püksi. Siin on meil siis Kylie Jenneri esimene Eestis. Laborikulet, see ei ole fake, esiteks. Aga ma ei tea, siin aga hea välja, see on nagu seppelast. Oota, teeme swatchi ka. Päris hea. Põhimõttes tea, see on... Päris käe peale. Ma ei approve. Kalli, võtta kokku ennast. Sa hakkad trikkima, lood lina või? Siin oli hääda, kui küll. Sa hakkad trikkima, sirge aga. Life hacks. Okei. Ma ei tea, mis kraadi juures seda võib teha vist või? 400. Ma pole suunud üle lihtsam uure. Ma olen maks 230 kraadi. See on nagu lifehack on ju. See ei tee mitte midagi. Pane kuumemaks. See on mul maks kuumus. Helemale tuleb äkki pannikoodis. Midagi läheb või? Ja ütlesin, et mul ei ole saanud pitti ka. Aga ma siia trusse ei katta. Tänan, siis nagu ma... Aga nagu... Jaa, teeme, saaks sööma. Oh my god, ma olen nii nälgas ja ma saan tõmmeks süüa. Võtli uks, et... Njom, njom, njom. Tegelikult sa võid vaadata kaamerasse ka. Jaa. Oja võibolla kahvlit natuke rohkem püsti või kõdigi. Mitte püsti, aga jah. See on kriistud, jah. Njam, njam. Või püsti. Või nagu, jah, pole. Hakka nagu kahvliga sinna sisse torkama ka või nagu noaga nagu lõikama, jah. Otsi, võib loomulikku vaja. Mõtle, et ta oli veel nagu lõikama. Jah, nii, hakkame lõikama. Nii, jah. Jah. Ja nägin nii? Nii tere. Ja meil on üks pizza. Ta keerame need ära. Tuleb teine nägu juba või? Jah. Kas see teeb blogi või? Selle hea. Ma olen siis ära. Ei, ei ära mida. Liigi suu lahti. Mis toimub? Pitsat süüa? Jah. Aga hoia jahulu nagu jah. Sosista mulle midagi kõrda. Tehke kokkulemist ka näiteks. Lõu kokku. Gambino. Okei, ma joon nüüd natuke. Päris hea. Kulla lahtaks siis.
selline näeb siis mu kott välja. See on peale pildistamist. Mul oli vaja neid viljapeasid ju oma kotis kanda ja siis see on siis ülejääk nagu. Ma lähen nüüd jalutama ja siis ma raputan selle välja. Pildistamine sai läbi. Meil oli ainult tegelikult kella 11. kella 2. oli nii-öelda pildistamine. 4 tüdrukut oli. Ja ma olin kõige viimane ja mul jäi aega nii väheks, et sehti suht kiiruga meik. Selline. Väga kena. Tüdrukutele tehti hästi ilusat meikid. Aga mul ei pandnud neid kunstripsmeid ka, sest nii kiireks läks ja tegime ainult paar pilti. Ja eile käisime tüdrukutega siis väljas Veenuses. Samad tüdrukud, kes olid siis praegu siin pildistamisel. Osasid neist ma olen näinud siin ka ühe korra enne. Ja teisi ma väga ei tea. Ja siis täna õhtul lähme Triinuga siis priveesse. Seal on see mingi, ma ei tea, mingi pailapidu. Aga jah, ma olen siin Tallinnas oma venna juures, nii hea on siia tulla. Sest vähemalt on koht, kus saab olla. Võt, et nii tore. Praegu ta on tööl. Ma siin natuke timmin värki särki, siis panen asjad filmimise jaoks valmis. Ja siis eks siis näha ole, kuna ma selle video ka siis üles on tehtud või pandud. Ja siis laupäeval homme ma olen siis mingi koju, et ma vaatan, kuidas ma hommikul on olla. Eile läks päris pikalt ka, ma saime vist mingi, kas kolme ajal läksime klubist ära või? Kolme ajal, jah. Siis me rääkisime veel mingi tükk aega hommikuni. Sõbast on kiri väsinud olla, ma mõtlengi, kas ma peaks magama minema või mida. Aga suured tänud Kullale ja Kädilile, et siis mind pildistama kutsusid. See oli nii äge. Ja see pildistamise jaoks on Soome toodetega tegu ja need lähevad siis Hiina kataloogi. Selline info, et see kataloog peaks siis, ma ei tea, kuna valmis tulema. Eks nad teevad pildid ära ja printivad ja siis vaatavad. Võt. Aga ega mul midagi muud ei olegi öelda ja chillin siin niisama.